Өмірдегі мүмкін емес жағдайлар. Я, кстати, досым, бүгін сенің үйінде кино көреміз деп едік қой. Я, давай, давай, көрейік ал. Е, соған мұздай бір сушняк-пушняк әкелсек те? Е, холодильник толып тұр ғой. Ош. Е, бүгін ауыз. Мүмкін емес. Мүмкін емес. Я, досым, бүгін вечерге баратын едім, бір носки бар ма? Қап қара носки бар ғой, как раз ноп қой. Жаңа, жаңа жібін өзінің ғой. Мүмкін емес. Абе, бұл мен. Түзерсіз смело, бос тұрма. Мүмкін емес. Мүмкін. Э, досым, этот, ворота наш или вас мы? Я, брат, смело. А чем мы? Мумкун эмэс, мумкун шап ми солен ма, ёрам бам бам. О, баха бокс хаваршын ма? Я, я. Келе сайын жарысқа шығады. А, мағады сайын. Өзің балдарың мақта? О, біздің балдар жүр айтыр. А, келді ғой, не? Осы сен кім кіл сайсың? Әкеңе ма? Отыр десем неге отырмайсың жыбырлап ей әкең ауызы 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 құрдастың баласы туристменіп шығасың ма өтімі айрама шашын тартып тұрып бүтін жаңа жейді ғой сені білесің ба а мыс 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 ой не істеп жатсың ей көбелек бар ай не істеп жатсың Мен папам ше басты қол. Мен папам бастықтан да басты қол. Мен папамда ше ақша көп. Мен папам одан да ақшасы көп. Мен папам ішет. Мен папам сен папаңнан да мықты ішет. Мен папам азынан кешке дейін ішет. Мен папам бір ай ішет, қоя алмай жүр әлі. Мен папам жейді. Мен папам асфальт жейді. Мен папам больница жейді. Мектеп жейді. Мына бала не деп жатыр? Не айтып жатырсың? Айта беріңіз. Не істеп отырсың сен? Бізбен амандасып өтпейсің ба? Кім шөттөрейді? Мен. Саламатсыз. Е, біз ше сонда? Жай сөйлейді. Жай сөйлесе, администратор қайда? Администратор шақыр. Мен. Е, ағасы немене мынау? Не бардак мынау? Қалай қалай сөйлейді клиентпен? Нормально ақыл жүр деп отыр. Қақты нормально. Официант. Бола ма? Жәме, коктейль деп едім ғой. Ал енді. Сен немене нағылай официантсың? Салфетка бар ма, брат? Доказа түбінеден құйтсаң ба? Қызың әдемі болсын. Официант, скорый шақыр. Кеше ағайға ауылдан таза саумалығымыз әкеліп беремін ғой директор ағайға ішіп алып мектептің бәрін шулатады ғой қуып кетеді ғой бір бәле е кеше менің кабинетімде ше ақша тұрмады кеше сіздер менің қасымда болдыңдар ма қайсысын алдыңдар қайсысын алдыңдар мән дейдерің жаламайтыны ай ана конверттегі фондтың ақшасы дейтін ақша ма тұрған иә о кеше сіз ішіп алдыңыз да секретаршкеге жақсы көрінемін деп шампанский алып келіңдер гүл алып келіңдер мына жерге свеча жағыңдар ей тойота жалдаңдар деп қуып кеттіңіз ғой еше білесіз ба қойшы е ішіп алып дешелерің болады деп бетінен сүйіп бәріңді беске шығарамын деп секретаршка дейді о қойыңызшы анау ішіп алдым киініп болдың ба мына көйлегі мына жаққа үтіктеп емес жаңа үтіктеп едім ғой қазір тойға барғаннан кейін көрінген адам бүйтіп көзі қысқанға ойбай ойбай деп барып соларына ішіп тойдың тас алғанын шығарып жүрмей жүріп кеттік барайық тартшы не болды әй бала ау ана үйге қызбыз әкеліп жүрме жаңа шешен екеуміз ертең келеміз бір жерінде қыс үйде отыр кетші жаңа давай жолдарың болсын алло мадин қалайсың сымбат привет гүлей не істеп жатрсың сая үйде жалғызбын ғой қойшы шыға алмайсың ба не құрбымның үйіне баратын деп сұрамын қойшы хотя бы қызылордадан қонақтар келіп жатыр басқа қаладасың ба сен күйеуің бар ма кешірім сұрайды сұранып көрші жақсылап жіберетін шығар здравствуйте у вас выезд есть сколько надо болмайтын жерде денсаулығымыз ойлап қалатын кездер
Ойбай, мен мына телефонды мына жерге қойып, менің қайсасқаным түнде мына телефон замикани беріп, мені деп тоқтатса, мен сонда не істеймін? Қоймай одан да мына телефонды ана жаққа апарып қояйын. Кеді қолымды жуғаннан кейін өзімнің тісімді суға неғып мен ерініп тұрмын. Ертең тісімнің барлығы құртап, түсіп қалса, деп күлген кезде аузымда бір тіс болмаса, ұят болмай ма? Ойбай, мен мына гориллан ішкенім жарамас. Ертең көшеде бит көңілді болып кетіп баратқан кезде жүрегім сап қалшиып қалсам, отбасыма кім қарайды? Мен мынаны соңғы рет ішкенім болсын. Ойбай, мен мына жолдан өтпей ақ қояйын. Қазір өтіп бара жатқан кезде бір машина қағып кетсе, менің аяқ қолым сынып, басым жарылып, шашым түсіп қалса, маған қыздар қарамай қояды ғой. Қазіргінің өзіне зорға қарап жүр. Қой, мен одан да барып пешеходтан өтейін. Ойбай, мен мына темекіні неғып шегіп отырмын. Ертең менің өкпем ауырып, 40-қа келген кезде жөтеліп отқаным өзіме жақсы ма? Қой, мен одан да мына темекіні шекпей ақ қояйын. О, Депка, Соска, Сарағаш па? Оу, ей, Ишак, Сарағаш па? Кеттік жүр. Таксист мұра ғой. Машинаны тазалап жүрсе, әйтпесе ішінде қойшаның екі қой жүр ғой. Ана машина жүрмей жатыр ағай. Не істесем болады? Оталдыру керек қой бірінші. Жүрші көрсетші қан. Нормально ғой машинаң. Капот ашып көрейік те білші. Тоғы көп екен ә бұның ә? Темекі көрсе кел. Ой, темекі шықпай ақ тие беріңізші осында. Источник қысып. Жөнделмейді ма ол уже? Ей, мә. Көр ал. Бірете мен берген майды құйып беріңсен. Жоқ, май сол күйі тұрған. О, нәкес, мынаны құймайсың ба сен? Оны құю керек па наған? Жоқ, бауырсақ істейсің мынаны. Кеше бауырсақ істедім ғой саған мәсе. Уа! Қазір құя маған. Мынаны барда ауыстырып ал. Атқып береді машинаны, тегін ауыстырып береді. Адресін білесіз ба? Мә, мына адреске барасың. Бұл емес ол? Ха, тегін қатын деп тұр. Мына, мынау, мынау ғой. Аймау тоған мойында ма? Иә. Давай, рахмет аға. Ха, сенен 5000 теңге. Ха! Амитің мықты е сен? Мм. Страфилардан қол шығып тұр ғой. Қайсылар жеге? Қайсылар? Қайсылар? Үшін аңғақтан көрдім. Алында жазираң вечерінде берік деген бала сол жақта таныс еді ғой. Аа. Ирабы менің нөмерім сахнада деп білесің ба? Ратын мен жатқа білемін ғой сен. Не мамаңдікінде жатқа білемін. Айтшы ал. 43 59 ба соң? Ебать. Пахандікінше. 45 89. Ебать, базар. Мына алдында киноның аты қандай еді? Соңында өзі болып шығады ғой анау ше. Адам. Видимый гость па? А, я. Е, бүгін 31 екен ғой, иә? Иә. Бүгін нағашым баласының туған күні еді, құттықтай салайыншы. Е, что там, брат? Батен Россиядан келді ма? Оны қайдан білесің? Алдында айтып ең ғой. Е, келді. Е, ана машина кімдікі? 513 ба? Айдос қой оны. Е? Е. Е, точно осы күші ма? Қас. А, ән сар не тұр ғой? Осы. О! Ергел екеу. Ергел. Шығасың ба? Шығасың ба? Қосында ма? Кім қорасы, кім тоғы? Кім қорасы, кім тоғы? Мен қорасы. Тоғы, түкір шында, түкір шында. Давай, сен, ұр! Молодец, ұр, еті! Жылаққа алама. Болды, жылама. Дос емес. Жылама. Чөрт, тая жеп қал, сүмелік. Чөрт болы еп, жүре бер ойысты, мақыма. Әр күнен бір тая жеп. Күрескен ашып. Құры бар ана, бақылашкен, сұлап кеш бір. Чөрт десеш. Мәсін. Чотама жаз фильм деп атыр. Э, биыл жазда не істедіңдер? Э, мен бастайын да. Короче, группаластарымен жиналдық. Қапшағай, Мақшағай, одан кейін нағашылар кеттік, Алакөлге, Алакөлге барып, Астанаға барды, одан Ақтауға барып, Каспиге. Қазақстанды араладым десе. Сен же маңыз десең, 150 мың теңге горячий тур мен Дубайға алып қайтқансың ғой. Е, мына бөлек. Э, мен же, короче, Қапшағайға 4 рет бардым, шына керек. 4-өнде де 4 түрлі қасы бен. Э, пиво. Мына Қапшағай. Э, сен несің? Мен ба? Мен үйде болдым ғой. Жазда үйінде болған жандар бізді мойындамаңдар. Сатып ақша құртқан жұртпыз. Құртатында ақша болған жоқ бірақ. Жазды тығалы. Мама, енді күнде гүл шығады. Е, братан, сен қалада қатты жігіт дейді ғой. Ой, інім. Бассай, смело жүре берсей, красный, ешқайсысына тоқтама жүре. Қарауы, сплашты ғой, е? Өзім жауап берем, любойына өзім жауап берем. Баса бер. Тоқтатып отыр. Аға лейтенант Оразбаев Асқар, сплашнойды кесіп өттің, қызылдан өттің, құжаттарыңды алып түсші бауырым.
Братан, сплошной, красный, пешеход, іші вахансын дейді, братан, жауап берем деген ғой жаңа. Ой, веші сұрақ, саң ғойды, маған емес. Келді ма, ұйықтайын мен? Е? Ага. Ремен ші, братан, сен ремен тақпы. Маған ші ремен тағы ұйықтайын. Ену, кілкі істемей ақ.